Tayi d tamacahut izelzen ulawen d wallaɣen. Yiwet n twacult d iẓawaliyen ttidiren deg lehna u lheddana, armi d asmi i sen-d-yusi inebgi Rebbi, iṭer imir din ufren-as d ayen ur iqebbel leɛqel. Tadyant-ayi daɣen teḍra s tidet deg wacḥal aya. Aslem walim la vidéo almi d taggara ad teẓrem d acu iḍran. Tamɛayt neɣ tamacahut, lḥif ineqqen. Amacahu, wi d-innan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Qqaren-d tadyant-ayi teḍra s tidet deg yiwet n tmurt daɣen d taberranit, uqbel ugar n lqern aya ɣer deffir. Bab-is d wacu i teḍra d yiwen umsenzu neɣ n ttajer d alemmas kan akka i iseɛɛu, ur illi d amerkanti, ur illi d aẓawali. Dɣa ittjir deg ubeqri, ittaɣ iznuzu deg tmurt ɣer tayeḍ. Di lawan-nni ulac tilisa gar tmura, ulac lviza. Mi ara izzenz akk ayen isɛa d ixfawen ubeqri, ittaɣ-d s idrimen-nni tiɣawsiwin nniḍen, akka d iqbac, d lkettan, d nneɛma, ittuɣal-d s yes-sen ɣer tmurt-is. Dɣa wid i t-issnen merra cekkren-t. D argaz n lɛali lammi yekfa, isɛa ttuqa Rebbi deg wul-is, ittẓalla, ittẓummu, ittṣeddiq, ixdem gar-as d Rebbi akk gar-as d yemdanen akken iwata. Ticki yerbeḥ-d idrimen, iwwi-d lfayda deg ttjara-ines, ur ten-ijemmeɛ ara kan i yiman-is. Ittɛeddil-asen amur i wala-is, i at tmurt-is, i kra wi llan d aẓawali ittak-as lḥeqq-is. Ladɣa ula d netta iburek Rebbi deg rrezq-is, tuli txeddimt-is, yennerna ras lmal-is, yuɣal ittjir deg tqeṭɛit annect-ila-tt ubeqri, armi yessexdam iqeddacen i t-ittɛawanen. D acu kan, akken i d-nenna, issibɛid, ittruḥu deg tmurt ɣer tayeḍ. Akka i temmug tudert-is. Lameɛna, ddunit-ayi ur tettɣama ara akken tella, ulac laman deg-s, tettenbeddal, tettneqlab. Yiwet n tikkelt, issukel neɣ isufer s ttjara-ines ɣer tmurt ibeɛden nezzeh. Ɣer yiwen wass kan teɣli-d lehwa d leɛǧeb, iqqers-d igenni, ddcac wercac amzun d ddunit i yekkren. Ḥemmlen-d wasifen d iɣeẓran, uzzlent leḥmal ula deg iberdan. Uqɛent tnexxarin d rribat, acḥal n yixfawen i s-immuten. Kra wwin-tent waman n wasif mi t-id-zegren, kra weḥlen deg tnexxarin, anagar i s-d-ggran rebɛa lerwaḥ kan. Iqeddacen-is imir ruḥen ǧǧan-tt, ẓran dayen ur d-iggri ara d acu ara xedmen ɣur-s. Iqqim imir ittxemmim akked yiman-is amek ara ixdem, yufa teɣli-d fell-as txeṣṣart annect-ila-tt. Yufa tifrat ur telli siwa ma la yuɣal deg uzgen n ubrid, ad d-yuɣal s axxam. Deg ubrid n tuɣalin-is, igra-d deg lbal-is ad d-iɛeddi di yiwet n temdint, llan dinna yan i s-ittayalen neɣ i s-ittalasen idrimen. Ibɣa ad ten-isseɛlem s txeṣṣart yeḍran did-s, ad irnu ad sen-ikkes anezgum, ad s-ɛellen talwit i useggas nniḍen ad sen-d-irr ṭṭlaba-nsen. Awah ur d taxeṣṣart-nni, tilaq irra-yasen idrimen-nsen deg idrimen ara d-yawi deg tqeṭɛit-nni mi ara ten-izzenz. Meɛna Allah ɣaleb, akka i s-iqedder Rebbi, mačči deg ufus-is. Ihi deg ubrid-is ɣer temdint-ayini, acḥal n tmura i d-ikka, acḥal n tudrin f acu i d-iɛedda. Iteddu, iteddu akken s rebɛa yixfawen n ubeqri i s-d-yeggran akken, armi t-iṭṭef yiḍ, itteɣli-d fell-as ṭṭlam deg yiwet n lexla. Amezduɣ ur illi dinna, armi d-iẓra yiwen uxxam f lebɛid. Ikemmel imir iqudimen-is ɣer dinna, ur iwiṭ ara alammi dayen yeɣli-d ṭṭlam ikka-d akk ddunit. Iwet-asen deg tewwurt, iffeɣ-d bab-is n uxxam-nni ɣur-s. Inna-yasen: "Nekk a yemma d amsebrid, d inebgi Rebbi ma la yi-tessensem. Taṣebḥit n wazekka ma nedder, ad tefrari tafat kan ad kemmleɣ abrid-iw ad ruḥeɣ." Dɣa zik-nni ulac isensa neɣ les hôtels, wi llan d amsebrid iṭṭef-it yiḍ ad irr ɣer lǧameɛ ad ins dinna, neɣ kra uxxam i yufa ad issuter deg-sen kan ad t-seččen, ad t-ssensen, irna baṭel ur ittxelliṣ ara. Ass fell-i, ass fell-ak, ass f medden akkit, akka i xeddmen zik-nni, wa yettaddam wa. Ihi bab uxxam-ayini isserḥeb s yes, issekcem-it-id ɣer uxxam, irna iɛell-as-d ttawil i lmal-is, gran-tent-id ɣer waddaynin. Dɣa yessers-as-d ičča imensi, irna yefka-as-d alim i lmal-is daɣen yečča. Dɣa bab uxxam-ayi meskin d aẓawali, terna tkemmel-as txeṣṣart n lehwa-nni daɣen ula d netta ur tezgil-it ara, immut-as lmal-is, ttwacelxent akk ttjur-is, ayen izreɛ akk d wayen iẓẓa i swaɣen-t waman. Ittidir deg uxxam-nni netta kan d tmeṭṭut-is d yiwen n mmi-s d awḥid, ad yesɛu azal n 15 neɣ 16 iseggasen di leɛmer-is. Ma d axxam-is ur tufiḍ d aḍeyqan, d snat n texxamin kan akka d timecṭuḥin. Yiwet n d agla-s netta d tmeṭṭut-is, tayeḍ-nni iteṭṭes neɣ iggan deg-s mmi-s. Ihi inebgi-nni mi yečča imensi, qqimen-d akk at uxxam zdat-s ttmeslayen yid-s. Dɣa steqsan-t-id akk n wanisa-t, ɣer wanda i iteddu. Ttajer-nni ildi-yasen-d ul-is. Imla-yasen-d akk tadyant-is, idder-asen-d daɣen taxeṣṣart-nni i yeḍran yid-s. Xerṣum mmeslayen xilla, qeṣṣren, wwin taswiɛt lɛali armi d ttnaṣfa n yiḍ. Mi walan at uxxam inebgi-nsen iɛya, ibda-t-id nuddam. Tekker tmeṭṭut-nni ɣer texxamt-nni n mmi-s, tessa-d sin wusawen, yiwen wusu i mmi-s ɣer tama tayeffust n tewwurt, usu nnaṭnin i inebgi ɣer tama tazelmaḍt n tewwurt. Ssin akkin, truḥ ɣer texxamt-is imir ad teṭṭes, ad tgen. Argaz-is imir idda-d d inebgi-nni ɣer texxamt-is, ad s-issken usu anda ara igen, ara iṭṭes. Inna-yas: "Ha-t-aya wusu-inek, ha-t-aya ubuqal n waman zdat-k ma tebɣiḍ ad tesweḍ. Ma yella kra nnaṭnin i tuḥdajeḍ, ini-yi-d." Inebgi-nni irra-yas-d, inna-yas: "Ad ak-iǧǧ Ṛebbi lxir-ik, ur yi-ixuṣṣ ucemma." Ihi lammi yettkel bab n uxxam-nni ur ten-ixuṣṣ kra, iruḥ ula d netta ad issers aqerruy-is ad iṭṭes deg texxamt-is. Almi d ayen saxen merra-nsen s yiṭes, iṣṣerṣer yiḍ, teɣli-d tsusmi, anagar askiɛ n wuccanen umi d-sellen. Tameṭṭut-is a ziɣ ur tegin ara, akka i tensa sberququcent wallen-is am tzermemmuyt. Taswiɛt kan terra afus-is ɣer urgaz-is, tezzelz-it akka ad tt-id-tessukit, ad tt-id-tessekker-it. Tenna-yas-d weḥda weḥda ɣer umeẓẓuɣ-is, tenna-yas: "Ay argaz, alma d aweqt ara neqqim kan akka d iẓawaliyen? Aweqt ara ifak fell-aneɣ lḥif?" Argaz innexṭaf-d, iwhem, irra-yas-d ula d netta weḥda weḥda kan, ur ibɣi ara ad d-isel inebgi-nni ad t-id-isekker deg yiṭes. Tenna-yas: "D acu i teqqareḍ akka a tameṭṭut-ayi? D acu i kem-yuɣen akka leɛca-yi?" Tin terra-yas-d, tenna-yas: "Tura kan i d-tusa tikti ma tebɣiḍ ad tt-nbeddel fell-aneɣ. Ata yewweḍ-aɣ-d lxir ɣer yimi. Yak teẓriḍ amek i ɣ-d-inna urgaz-ayi? A ziɣ d amerkanti, iwwi-d yid-s idrimen d rebɛa yezgaren. Yak teẓriḍ tawaɣit tameqqrant i ɣ-texdem lehwa-nni iɛeddan deg lmelk-nneɣ akked lmal-nneɣ. Yerna mačči nekkni kan imi teḍra akka, akken akk i teḍra i medden deg tmurt-ayi." Inna-yas urgaz-is: "Ihi umbeɛd?" Terra-yas-d tmeṭṭut-is, tenna-yas: "Ihi umbeɛd?" Tenna-yas: "Wa lmeɛna-ines atan iteddu-d laẓ annect-ilat ɣer tmurt-nneɣ. Medden akk atnin ɣer laẓ, yiwen ur t-izeggel, ula d nekkni. Yerna wa nekkni tura nerwa, atan yebda-yaɣ-d laẓ deg tura. Amek ara teḍru asmi ara d-iɛum akk laẓ ɣef medden? Nekkni ur nesɛi idrimen, la lɛic, la lmal." Irra-yas-d urgaz-is, inna-yas: "Ad nḥell Rebbi ad ɣ-ister, ad d-iɛel Rebbi ttawil, ncallah." Awah, tameṭṭut-is tebges-d iḍ-nni ad texdem kra ibeẓẓenṭiren, tegguma ad s-teṭṭixer. Tenna-yas: "Nniɣ-ak ay argaz, tiswiɛin ttufarasent, atan tewweḍ-aɣ-d tegnit ur ɣ-tettuɣal ara tikkelt nnaṭnin ma tebɣiḍ ad tfarseḍ. Ma tuɣeḍ awal-iw, ya nekker tura ɣer inebgi ad s-nekkes idrimen-is, ad s-nawi abeqri-ines. D ayen kan ara kksen fell-aneɣ lḥif, ad ɣ-imneɛ deg laẓ i d-iteddun. Wiyak atan ad tendemmeḍ, ur tettuɣal ara teswiɛt am tayi." Argaz-is ur s-teɛjib ara tmeslayt-ayi, irra-yas-d. Inna-yas: "Ah, a tameṭṭut, aggad Rebbi, xzu cciṭan. Yak annect-ayi d leḥram. Wayi d inebgi n Rebbi, iceyyeɛ-iyi-t-id ad awiɣ deg-s ttwab, tebɣiḍ ad t-nɛerri. Imi ara s-nekkes idrimen-is d lmal-is, i netta imir amek ara s-nexdem?" Terra-yas-d tmeṭṭut-is, tenna-yas: "Ad tenɣeḍ, ad k-ɛiwneɣ imir ad t-neddem ad t-nṭeyyer ɣer temda-nni n yiɣzer-ihin n wadda. Akken kan teddez tebrez, yiwen ur d-ittawi s lexber, yiwen ur iɛellem s-yes." Xerṣum tameṭṭut-nni teẓẓad kan f uqerruy-is, terwa s ddeḥdeḥ. Argaz-is ur ibɣi ara ayen i s-d-tenna akken, lameɛna tegguma ad s-teṭṭixer. Ikcem-d imir cciṭan d wis tlata, irennu-yas lgaz i tmes, ittzeyyin-as-d tamgerṭ i inebgi-nni. Iwakken tameṭṭut ad tqenneɛ argaz-is, ad s-tekkes akk akukri-nni i yekukra akkenni, tenna-yas: "Nekk d anezgum i ɛelleɣ, d tuggda i ugadeɣ ayen i d-iteddun. D wayi kan i d ttawil ara ɣ-d-isellken deg lmut d laẓ. Mačči d tamgerṭ ay bɣiɣ, meɛna d tamara i ɣ-rran. Ifka-yak wul-ik ad tettwaliḍ akka mmi-k ad immet gar ifassen-ik deg laẓ?" Dɣa tesselxes-it-id kra kra kan s lehdur, tessen-as tamesmart-is, armi d taggara iɣleb-it cciṭan, tessaweḍ tmeṭṭut-is tqenneɛ-it-id. Iqbel ad ineɣ inebgi-ines, ad s-yawi idrimen-is d lmal-is. Ikker-d imir urgaz-is izdi-d lqedd-is, tuɣ ikcem-d ttelt aneggaru deg yiḍ. Issejba-d deg ṭṭaq, yufa d ṭṭlam ṭillis, tafat ur telli. Dɣa zik yakan ulac trisiti, d llambat kan akka n zzit d lgaz ay ceɛlen medden i tafat. Iger imir iddem-d ajenwi, irra ssin ssin ɣer texxamt-nni anda yella inebgi-ines. Iruḥ s kra kra kan akka iteddu s uxatel f ixfawen n tfednin-is i wakken ur s-d-sellen ara. Tameṭṭut-is teṭṭafar-it-id ɣer deffir, tettɛeddil-as-d tissas, lkuraj. Lammi yekcem kan ikka deg tewwurt, irra ɣer tama tazelmaḍt anda i yeṭṭes akken inebgi-nni. Ibda imir yesmeḥsis anda i d-izeg uqerruy-is. Lammi t-id-yufa kan, s temɣawla iddem-d ajenwi-ines, ittekka fell-as izla-t deg tmeẓẓuɣt ɣer tmeẓẓuɣt akken deg yiṭes ɣer yiṭes, ur s-ifki ara talwit ulamma amek ara iɛeyyeḍ neɣ ad icehhed. Tuzzel-d imir tmeṭṭut-nni ad tɛawen argaz-is ad t-id-ssufɣen. Lameɛna a tawaɣit tameqqrant, Mi tt-yerra tmeṭṭut-nni afus-is ad tɛawen argaz-is ad ddmen tafekka-nni, lǧetta-nni, tufa ziɣ d mmi-s ay yemmezlen. Tameṭṭut-nni imir din din i tejɛeq, teɣli, teṭṭef-itt lɣemma. Taswiɛt kan yerna-d ɣur-s urgaz-is daɣen iɣli. Tuɣ tebda tafat n lefjer tettefrari-d acemma. Mi teɣli tmeṭṭut-nni d urgaz-is nnexbaṭen ɣer lqaɛa, ṣṣut-nni d-ɛellen akken yesla-yas-d inebgi-nni, yuki-d, idkul-d deg yiṭes. Imuqel akka ula akka s ddhic anda acu d wa, iẓra-d imir aqcic imzel, baba-s d yemma-s ɣlin-d fell-as. Win imir idhec, iffeɣ-it leɛqel. Ittɛeyyiṭ imir ittsuɣu s wayen illan deg taɣect-is. Dɣa yewweḍ ṣṣut-is ɣer ummaṭ akin anda yella uxxam-nni, llan wik i s-d-islan. Tuzzel-d imir yiwet n terbaɛt n yergazen ad ẓren d acu yeḍran. Tuɣ mi d-wwḍen dayen tefrari tafat, ufan-d imir aqcic imzel, baba-s d yemma-s akken ɣlin fell-as, inebgi-nni imir ibedd kan ttergigint tgecrar-is deg tugdi. Dɣa yiwen n yergazen-nni d-yusan akken, ittwelleh-id d abuqal n waman, ittrucc argaz-nni d tmeṭṭut-nni teṭṭef akken lɣemma, rnan daɣen s lettif-nsen, ttekkayen-asen deg idmaren-nsen lmi d-rnan nnefs dkulen-d. Serrḥen-as imir s iɣewwiten, tettrun, ɛudden ad d-ttrun idammen. Ssutren imir deg yergazen-nni d-yusan akken ad ssiwḍen lexber i ddula, lmi wwḍen isallen, tusa-d ddula. D nutni i d-isqerren s uqemmuc-nsen s wayen i xedmen ifassen-nsen. Teddem-iten imir ddula ad ɛeddin deg ccreɛ, ḥekmen s lḥebs i wergaz-nni zlan akken mmi-s. Dɣa imezdaɣ n taddart-nni qerrben akken ɣer uxxam-nni, meṭlen aqcic-nni, ma d inebgi-nni iserreḥ-d i yizgaren-is, iṭṭef abrid-is iruḥ. Lameɛna amek i teḍra akka? Amek lammi zlan mmi-tsen ur ɛlimen ara? Aziɣ leɛca-nni mi d-issekcem akken bab uxxam inebgiyen sɣer texxamt-nni, a s-issken usu-ines anda ara iṭṭes, irni issers-as-d aman, iruḥ imir iǧǧa-ten. Mmi-s akked inebgi-nni aziɣ ur yyin ara imir imir. Ikker-d mmi-s yusa-d ɣer inebgi-nni qqimen lwaḥi aṭas ay rnan ttmeslayen ttqeṣṣiren. Almi yeɣleb nuddam aqcic-nni kan, iɣli-asen-d akken s yiṭes deg wusu inebgi-nni. Inebgi-nni isetḥa ad d-isekker aqcic-nni a s-yini ruḥ ad tgenḍ deg wusu-inek. Iɛedda yeǧǧa-t akken ikemmel din iṭes-is, irra-yas-d taduli, netta iruḥ igen deg wusu uqcic-nni. Ittusemma mbadalen usawen, meɛna bab n uxxam-nni ur iɛlim ara. Lmi d-yusa ad izlu inebgi-nni, ittkel d netta ara d-yaf ɣer tama tazelmaḍt n tewwurt. Ziɣ d mmi-s i d-yufa din, izla-t imir ur iɛlim. Dɣa yella yakan deg wawal. Qqaren-as win iɣzan amdun i gma-s ad ikcem deg-s. D ta i d tamacahut n lḥif ineqqen. Ɣas akken deg lḥeqq u leḥqiqa, lḥif ur ineqq ara ma yella bab-is isɛa leɛqel, ul-is yeččur d ṣṣber. Lḥif ineqq ticki bab-is iɣleb-it cciṭan, ul-is yeččur d ṭṭmeɛ. Tanemmirt-nwen d tameqqrant ay aytma yessetma, imi tellim yid-neɣ almi d taggara n la vidéo-yi. Ssarameɣ tugmem deg-s lefhama d lmeɛna d tussna d ttejriba n ddunit. Ma yella kra i tfehmem deg tmacahut-agi, ssarameɣ ad ɣ-tt-id-tarum deg les commentaires. I wakken ara nkemmel deg leqdic-agi ur nfeccel ara, nessaram ad ɣ-tefkem afud s wayen yellan fessusen, s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci, akked uttekki neɣ l'abonnement i yimaynuten. Timlilit yid-wen ɣer la vidéo i d-iteddun ma yebɣa uḥnin. Ǧǧiɣ-awen lehna.